Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakbrakon da·salni skanggipa koborangona rimchaksoa. Ri Bhoi a·jani damsa biapo gari bus bolsa a·sel ong·a inenba uiata. Koborangko parakatani gitade batanggipa Sombar walni bako manderangko gate salangenggipa gari bus bolsa Ri Bhoi a·jani Sangbagla mingga Sambajolo donggipa National Highway 6 ramao bikpile a·sel ong·aha. Aro ia gari a·sel ong·anio adita sak manderang aditan saknatbeanirangko man·tokaha ine uiataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangna uiatani gitade batanggipa mija Sombar walni bako AR 209099 Nath Super Bus bolsa Guwahationi Silcharona manderangko gatangengachim. Indiba ia gari salgipa nangana batpile ta·raktoke salahani a·selsa Sangbagla mingga Sambajolo gonggigipa ramao garini ta·rakaniko amchakjae ia gari bikpile a·sel ong·aha ine uiataha. Ia a·sel ong·ani ja·mano sakna man·gipa manderangko bakan sana baneniko on·na gita Nongpoh Civil Hospital-ona ra·angaha. Bilongbate sakna man·gipa manderangkode ja·mano nambata sana baneniko dakna gita Shillong Civil Hospital-ona ra·angskaaha inenba uiatanirangko nikna gita man·angaha. Ri Bhoi buringniko saksa game ge cha·gipani manggisiko police-rang man·enba sakgni manderangko rim·a inenba koborangko man·soaha. Batanggipa salni bako police-rang Ri Bhoi district-ni Clear Niangbari minggipa area-ni buringniko saksa game ge cha·gipa Elias Rangdongni manggisiko man·pilaha ine uiataha. Aro ia obostao jak donggipa mande sakgniko police-rang rim·enba murder case-o pangchake nombor 26 03 2023 US 302 IPC section-o Nongpoh Police Station-o segataha inenba uiatanirangko nikna gita man·angaha. Ri Bhoi a·jani SP Giri Prasadni FIR-o parakatani gimin parakataniko nigenchim ong·ode, batanggipa March-ni 10 pring 11:30 bajimango Ri Bhoi a·jani 20 Mile Pahamo Lienni Elias Rangdongni demetchik Rakil Sutingni FIR-o parakatani gitade, uni pagipa uni bagan Kiliar Umdap Dukiona, batanggipa March-ni 9 tarikni pring 7 bajio ong·katangahachim ine ua janapaha. Indiba ua salni attam 5 bajiona batpiloba ua nokona re·bapiljaha. Iani gimin nokni manderang uko sandina gita re·angon, saksa James Chiliang minggipa mandeni phone call 7005383065-oni songni manderang uni manggisiko buringniko man·aha inenba uiataniko man·ani ja·mano nokni manderang ua biapona sokangenba a·selo ga·akgipa Elias Rangdongko nikion uni skorango mata buanirangko aro saknako nikna gita man·eaha ine uiataha. Ian saoba ma·sina man·gijagipa manderang dinggu dake uko doke so·otaha inenba nokni manderangni uiatanirangko nikna gita man·aha. Ia FIR-o pangchake police-rang batanggipa salrangni bako iano jak donggipa mande sakgniko rim·na gita man·angaha inenba uiatanirangko nikna gita man·soaha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angkuna. Gong crore 1-ni sona smuggle ka·ako Howrah Station-o ra·sekna gita man·anga ine uiata. Kolkatani damsa Howrah Railway Station-o sonarangko badingsrukgipa mande saksaniko gong crore 1-ni sonarangko ra·sekna gita man·aha aro ia mandeko rim·angna gita man·aha ine uiataha. Iarangni bidingo kobor ra·timgipa manderangni parakatani gitade rim·ako man·gipa mandeni bimingkon Chandraban Misra ine minga ine uiataha. Aro ia mandean Uttar Pradeshni damsa Motiganj minggipa area-o songdong a·chakgipa mande ong·a inenba uiatanirangko nikna gita man·angaha. Chokpot IBO-ni Jetra minggipa songona tarianggipa ramarang namsrangja inenba songni manderang suk ong·gija jegalatanirangko dakatoka. Iarangni bidingo songni manderangni koborna uiatani gitade, ia ramako tariani da·o matchotna gita am·pilengahachim. Jeon ia ramako Chokpot IBO-ni Jetra minggipa songona tarienga inenba uiatanirangko dakatengon, ia ramako tarianirang da·o antignimang ga·dapengjok, jeon taria namgenchim ong·ode namen mangrapna gita nangao ga·akahachim. Indake ong·genchim ong·oba ia ramako tariani antignimang ong·pilahaoba altuen jakchi kikilakna gita man·kuaia ine songni manderang ia ramako contract ra·e tarigipa Sanjik Kala minggipa mandeni kosako suk ong·gija jegalatanirangko dakatenba ia ramako kam ka·miting somoio Jetra Darengre songni manderang jegale complain-ko ka·oba, indaken manigija kamko ka·aia ine suk ong·gija Jetra Darengre songni manderang ia ramako tarigipani kosako raken jegalatanirangko dakataha ine uiatanirangko nikna gita man·angaha. Kongkongna man·enga. Indo ia. Ramako. Inde ramarangko niero nikna man·enga uani. Sima jolrango police station aro outpost-rangko kulidapaha inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakata. Meghalaya a·dokni sima jolrango songdongenggipa manderangna naljokaniko on·na gita a·dok sorkari gital police station aro police outpost-rangko kulidape on·aha inenba batanggipa mijal Mongolbar salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Assembly-o parakataha ine uiataha. Budget session-ko ong·atanio Nongkrem MLA Ardent Miller Basaiawmoit-ni sing·anina aganchakanirangko on·angani somoio Assam a·dok baksang nangchapgipa simarango a·dok sorkari damsni gital border outpost-rangko kulidapaha ine Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Assam aro Meghalaya a·dokni simarango skang dongsoenggipa police station aro police outpost-rangna agreba a·dok sorkari gital police station aro police outpost-rangko kulidapaha inenba Sangma parakataha. A·dok damgnini gisepo meligrikna man·jaenggipa biaprango Deputy Commissioner-rang Assamni Deputy Commissioner-rang baksa agangrikjengenga inenba Chief Minister parakataha. Chief Minister-ni parakatani gitade so·so jengjeng ong·enggipa sima ari jolrango tom·tomaniko rakkina gita Superintendent of Police SP-rangna dingtangmancha Standard Operating Procedure SOP ba niamrangko sorkari on·atman·aha ine uiataha. A·dok damgnini gisepo bangki dongkuenggipa damdok biaprango tom·tomaniko ra·bapilna gita Cabinet Minister-rangni dilanichi Regional Committee-rangko songman·aha ineba Sangma parakataha. Andake ong·engon gipin a·songrang baksa nangchapgipa international border-rango gimik dam 14 police station-rang donga aro Indo-Bangla simarangoba police outpost-rang baksana infiltration check post-rang donga aro ia jolrango police-rang salantian ja·rangchi re·rurae niroke sandianirangko dakjringenga inenba Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma batanggipa mijal salni bako uiatanirangko on·aha ine parakataha. Minggipin koborko an·ching joljol kan·dike knae ra·angkuna. Malawio Cyclone Freddy-o sianggipa manderangko da·o segatani sak 500 batangaha aro 3,60,000-ni manderangko gipin naljokgipa biaprangchina apjatataha inenba uiatanirangko nikna gita man·soenga. Iarangni bidingo kobor ra·timgipa manderangna Department of Disaster Management Affair, DODMA-ni parakatani gitade ia Cyclone Freddy-o saknako man·gipa manderangko da·o segatani sak 918-ona kingking ga·dapaha ine uiataha. Aro sianggipa manderangko segatani da·o sak 500-na baten ga·dapangaha ine parakataha. Iani bidingo disaster management-ni uiatani gitade, da·o ia obosta ba ia Cyclone Freddy-o gimagipa manderang da·o sak 282-ona kingking manderang da·o gimae dongenga inenba uiatanirangko nikna gita man·soenga. Ia sal somairango an·ching a·gilsakni dingtang dingtang bakrango indake ong·ronggijagipa weather-rangko aro ong·ronggijagipa obostarangko an·ching rikna aro knasona gita man·soenga. Jeon bang·a manderangni janggirang indakgipa ong·ronggijagipa obostarango an·tangtangni janggiko gimatna gita nangtokenga ine nikna gita man·soenga. Minggipin ia video-ni bon·kamgipa koborko an·ching kan·dike knae ra·angskana. Kristianrangni damsa gilja nokko wa·al kama inenba koborko man·soaha. New Jersey, Burlington-ni damsa dal·begipa Fountains of Life Center Church ba gilja nokko batanggipa Sombar walni bako wa·al kamaha ine uiataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni uiatani gitade, ia wa·al kamanio warachakgipa dolrang ba 100 firefighters-rang ua biapona sokange kimitna gita joton ka·ahachim ine uiatanirangko nikna gita man·aha. Indake ong·genchim ong·oba ia wa·al kamani gilja nokko bon·pile kamaha ine uiatanirangko on·aha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni uiatani gitade, ia gilja nokko maidake kamahachim aro kamna a·bachengahachim iani chong·mot mamlako ma·sina gita man·kujaenga ine uiatengon. Ia wa·al kamanio rasong gnangbee darang saksaba maming a·sel sakgnirangko man·jaha ine uiatanirangko nikna gita man·aha. Ia obostani bidingo sandirikgipa dolrang da·o sandirikatanirangko dakna gita a·bachengenga inenba koborrango parakataniko nikna gita man·soaha. Andake da·al pringni skanggipa koborrang iano matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantikon mitela. Attamni koboro na·simangna dingtang dingtang koborrangko ia channel-on parake on·angtaigen.